По словох предсидательки Здруженя Ґордани Балащак, чесц пенєжу котри заробели на прешлей тортияди у Беркасове похасновали за дарунки школяром у Ямени. Однєсли им пейц торти и вельо традицийни сримски погачики, то школяром предшколскей установи и основней школи, а орґанизоване и друженє. У Ямени иншак у цеку дзелєнє древа за зогриванє по обисцох, 1300 кубни метери, котри обезпечела влада Войводини. Понеже ше на дзень розподзелї коло 150 кубни метери, розподзельованє будзе тирвац коло 10 днї. У Ямени иншак ше обчекує у идущим тижню усельованє фамелийох до пейц монтажних хижох, за котри средства обезпечела Европска уния, а почало и будованє ище осем хижи, котри буду закончени и уселєни на рок.